Salam alaikum. Alaikum salam. Ah, bon. C'est bon, tu t'es lavé ? Ouais, ouais. Ça t'a fait du bien ? Ouais, ça va, wallah, ça va. An pa ma ɲaxini de. Koyo fililen ke me kati ji. Ah ouais. Sasa ɲaxi, ça va ? Ouais, ça va. Voilà, n ga da yigande ŋutu, ouais, an na yige tout ça. Comme ça, on a un poni mundu et tout. Ouais. Ya n toxo, parce que n ke ma mungu, ma n tirindi an toxo do jamu. N toxo ni Sixo. Yo. Jamu ni Jallo. Na mugu minna? N baka Murtani. Xa kan toxo Murtani? O ku ka xoje ɲani tini Modinka ɲa. Modinka. Ok, ça c'est bien. An da n toxon ko, n ke ni Sirani. Sirani. Voilà. Na pari a di, an ŋi n konpen noxondi. N saxa ŋa na liti de. Ouais. Hadamaren maxu. Ouais, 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 ça. N ga da adresse mundu. N pe da yigande kinaŋa an na yige à l'aise. Parce que an cangiri Espagne. An ga télé ku moxon tu déjà. Ouais, yo, n kuntu. Façon ŋi koyinaŋa. An ga na yige na ndugu ta ŋi koyinaŋa. N ga da i me jangen duxuna n ga adresse mundu. Ok? À l'aise. Tu vois? Voilà. An yere comme an ka ɲa moxo su an bana. Mais an ke an surun ke danga de, n ke koyu fili ŋa debe ke, a tu me yaxare su kita ke me cede berinda. Ni ŋalla te ni fa ina dangi, n gor fofo famu. Hari ɲim gida ɲaxaru xo ma haku men wanca. Mu soni kallo mu ŋalle sen soni kan xanne. Me ŋa na sefi den tin calculer ni. Mais serena ke debera nan ki katan ken tugan man wanca. Allah, t'inquiète. Mais n ke saxa ŋa, tu vois. France yere nan saxu sere a xote ɲani de. Voilà, an bisan ke ngiri kara, an ga kara moxon tu. Ouais, ouais, ouais. Ça veut dire n ke saxa ŋa. Ouais. Bon, n ga da yigande mundu. Mets-toi à l'aise. Voilà, parce que tu me parles. Ah ouais. An ga tu fin du mois yani, tu vois. O tugaru mari kene ke bana ni maxa, tu vois. Non, problème sunte, problème te. Voilà. A maxa diga ŋa de. Non, ngeen no ko. Fruit yani, ça va décontracter un peu. Ouais. Tu vois. Ngeen no ko kita ke ɲa fo sun ke da na ko to har ku wacha. C'est pas trop, n ga na yiga no ko te ke, n ga na ke ɲiga après. Voilà. Ke yiga quoi. Ke yiga. N ga na adresse ke mundu, n da yigande ŋarino. Tu vois. An na ke yiga, télécommande ŋa yere, an na nan saxu, an nan saxu à l'aise. Tu vois. Maxa stress la ɲon ko landi. Ouais. Voilà, en plus, n pere men jangi ya kara. Fo, voilà, an da adresse kini ŋa déjà. Yo, ni kina ŋa, yo. Voilà, gagné celle-là qui. Voilà, an ga na daga Murta, a ga na ɲa passé moxo kebe, Allah famundini, parce que xo ma su geni yaxaru ɲa, an da la sefen domi. Iyo. Parce que o kunti yertu siri. Parce que n ginda kake, ay me muli nallo, mais are me gono, kan kan muli ngaron kake no. Mais n ga na sefada, la na wan famunu quoi. Ok. Voilà. N ga da adresse ke mundu, an na ɲige, tout ça, n ga na diga n ga laxe ke soxono. Problème te. Voilà, comme ça. Est-ce que là, entraîner fo bane? Yabo. Yere problème sunte, n xaga yere quoi, sere sunte ne. T'inquiète. Ah ouais? T'inquiète pas. Ok. Voilà. Ok. An da adresse ke kini ŋa n peda, men jange ɲa kara. Kendi ŋa tirindindini, o soninko, tu vois, mais tout déjà France yere. Voilà. Parce que Paris a buccine. Ok? Ouais. Voilà. N peda an na ɲige. Problème te. Ouais, an saxuwa. Ouais, saxu. An da honne tuma. Ouais. An da passe kisu yiga. Ɲige, ouais, n do fo. A ma n baga i me. Ouais, n diga yigande xobe me non terentene, tu vois. Ah ouais. Ron xaso yere ron terentene. Non, ça va, ça va. N ke ŋi kiti ŋu wanxi, ŋi xenxe ke. Ça va, ça va. Après, yigande o na rege ko. N ke men jenge karo masala honne. Ah ouais? Ah, man explique na fini. Ah, n ke xoni da kara, tu vois, parce que n ke ra nta homo xayi. Ani ŋa histoire ke a ku ŋa ran quoi. Ouais, n da kara, tu vois, mais ma détail gabe kona da, tu vois. Ah ouais. Ouais. N da adresse ke quoi, mais nasima, tu vois, adresse ke tout, hein. Ah ouais. Mais c'est pas sûr, quoi. Ouais, tu vois, adresse ke an du muru xone, mais a mu daga muru finan quoi. Non. Alla ga na ko yo xumbane. An ke, n ke, n de men janga wada adresse mundu. Ah ouais. Voilà, o na maxa temps perdindi me. Non, ke men do ke ɲa, parce que mini famille ke kita, ke ɲa lingi ndan quoi, parce que on xono ke ga na tourner anti ni soir même famille. Ni ke ɲa mulla nan xoto, nga yere quoi. Mais ken ta maxa kara. Ngilu kum ta no, yaxaren ti maxa. Ah, ok. Yaxaren ti maxa. Ok, ok. Yan ka mbani re mando ko. Non, ɲaxinte yani. Ah ouais. Ouais. Yan kina an min. Ma giri mena kara, tu vois, j'ai oublié. Ah ouais. Mais a gana ri nga konna da. A gana ɲera anta passen problème. Non. Anta ho konni anken namadi kanda. Mati anga yere. Y a pas de problème. Ok. Comme nken problème mulla parce que nken debe ke déjà. Yabo. Andi ngaraje, andi litanka. Nke dangara ce parce que soninke yana nga ke yani, tu vois. Soninke ona me arrange nya. Voilà. Anke ngami nke tuga Allah wi nke tuga na baraje ɲani. Allah on tuga na wallahi. Tu vois. Et puis hadam remme ndi kinya kunga nanti angana sere ngori maxa négliger. Voilà. Parce que ante hadam remme kota agar nya kebe quoi. Parce que sasa nke ga danganga, tu vois. Nke sasa anke ngana suro. Allah wa honkinni nke, tu vois. Onto lagarunto. Ongo jo padento monta lagaru ke tu, tu vois. Voilà, voilà. Sere kebe kenya to. Oui. Zan hadam remme ngori maxa négliger quoi. A dema, xummena xa garan kebe de bera nganti kentu. Et puis duna filmu ɲana xadi. Ah, kiyani de. Voilà. Ga kebe di sasa. Franci, a xote xote yani, an ɲi men dangari. Non, ndori, ndori. Anga wini sella, nke anga li, tout ça. Une, deux semaines nga sella, sere men tin fayin. Lenke ke kotani, suxuba hana 6 heures nga diga golli. Nga danga saka. Nti, ara wayini, je sais pas, tu vois, parce que yere jeune nu ku, voilà. Mais hari nga lomu nga la ya wakati no gana dangini nga. Pour tini fayne ga soyini, o yimi gira ɲaxaru lomu kudo. Fatambi no xane, ngem gini fa waja, ana waxante fitinga. Juste sere anti maxa yere. Gira mun nim fa ba wora dinga ko. Ay, nke dangari menti, ara wani jeune lemnu ko ara dolonya minu ba, je sais pas, tu vois. Non, har banen ti hakle, juste dulle ngi ta. Bito hilli, sikandinti. Sigi nantirndi, tu vois, c'est bizarre. Parce que on dirait anta yere mpinu tout ça, tu vois. Ngian garde nord ata, adresse ke be kininga, ntrongo ka dono nya. Mais ngi deg dono, ya me, ko ngi ko nganda mo ko be fanake. Ya ka bari nga ron ka ke. Ouais, Romano wada wo. Mais xaalis nti maxa, fofo nti maxa, obligé fok na le wi sella nya. Ok. Voilà, na yin sar no ko ka ben ga kara. Waya man kara. Ala xan si man wacam faga no ko sere yana into fofo, ndi su famme. Ok. Teti i mo ko nga mo ko suketa. Voilà. France xote ɲani de. On verra bien, inchallah. Hôtel, o gana adresse ke mundu, tu vois. Nasima association no nga yere, onan dema, tout ça. Voilà. Nke ga ɲa nke moxo be commenter la, an ga ɲa lemme wo. Inchallah. Tu vois. Maxa mungu dan bugura. Non, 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 tu mungu no, wallahi. Voilà, parce que France xote ɲani de. Xote ɲani, xote ɲani. Ok. Xote ɲani. Hari ken kota soro maxa mawul katinga. Nanti na nga yere kundu, nar na ɲa di kumbate. Comme business yo ga, anti tu mungu nga business tunu. Parce que Alors, t'inquiète, je viens de rentrer à la maison. Demain à 6 heures, j'arrive, ok ? On verra. Oh. I, Mathiara yere kundu. Eh. Attends, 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 lâche-le, lâche-le, je vais t'expliquer, je vais t'expliquer. Attends, attends. Lâche-le, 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 je vais t'expliquer, attends, attends. Non, mais eh, je te laisse ici, tu viens de... Attends, attends, je vais t'expliquer. Là, comment ça, c'est ça ? Wandire me yana kila kici kiti kundu sa. Assieds-toi, viens. Non, mais lâche-le, lâche-le, lâche-le. Taxona me hamusa. Eh, on t'a même femme. On t'a même femme. Pourquoi ? Nge giri golle la, yan tampinte ya. Regarde comment il est. Ndo, ndenga. Ani nge ya xeye. Je t'ai aimé comme tout. Ngiri golle la, yan tampinte yani. I be gi ɲimme ni na lo kandi. Joxo ni ɲaxare ɲi yere a da, i ga ni ntoro na wari nkane, laxa hiyante. Maintenant, nari na ɲi yugu, ando yugu ɲa, maintenant, ando yugu xanto xori ni nkandi ke, ça veut dire ngora golle na ando yugu ɲa le ni mpalle. Hein ? An buti yan kandi sa. En plus, an go taxunu ken karama. Eh, tigi na place ntanti me kabako. Hey. Mais mancere, mancere, kena mani munde nere. Sigi, sigi de. Allah ba kin karawa. An tabaka de, ken tabaka. Voilà. An tabaka de. Parce que an ti soninke na fina. Histoire, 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 histoire. Soninko histoire nta ɲamene. Histoire, histoire explique na moxo. Yo soninke na. Yabo. Kile ke saxundi sa. A saxundi o, an nan buti ɲa kandi. On a mis tout fina quoi. An sa gaja nge. Nge nta munda nan tu me. Ata, a haydi histoire ya kanda de. Est-ce que nan, ça veut dire qu'an préféré que ani nge toxono? Ma ken ko de. Be ngira ɲaga bo ngana ite nana ka kuruni nteninka quand même. Ngira fa mo ko mi gili gili ngi ni ko nganda. Nti do problème. Ngi nga problème ro na couple ndo mena. Parce que an fam, waja, ngela bak na daga. Na a toxere, a yan fo nga problème, ngot nan tanki an sire ɲan. Mais ke soninke an tumu ni gin tirindini quoi, an tumu ni gin tirindini kan ni moxo ko. Eh, an na ri n kan ni palle ti, an ni ɲaxare ŋo taxunu me karanga ti na confiance anga. Tirindi a kebe gena na kata tu. Ngen tan ken tirindi na tirindi. Man cara ngara kero ni n kan noxo. Nke da ngari ya. An tan xili na kinna hala. Nke ma mungwa. An mungu xa moxo. Yalla ko ngara kebe gena, ya saga ɲan. En plus, an taxunu nan palle ko ya na sagi ti na mungwa. Ça veut dire, a linga nda na riti. A linga nda ki. Ah ouais? Hadamaren me. Non, an ti kiya. Ken ta baka de. N ke da ke dema. N ta tu i me, n ta i gunne ke tu i me. A ɲure da ke awa saka sella n ti a n gida ɲugo ana ma ɲi mundu nere. Soro mani men caka sella ŋa, an do mina horiti ya. A ɲi me ya ŋo ke. Sere be go saka sella ŋa, ke ŋo pare ne kundu nalli. Non, n ke ri debe ke, ça fait 2 semaines. 2 semaines. Yo, 2 semaines, an ke ma kita no ko kita. Para nun tanga, sere tanga i be gal. Sere sun tingere. Soro be ni ginge dunge ŋa ke ni ka ke no. Parce que n fa be ya xenŋe radiro. N fa be ke disparaître. Lenki, an paba ya xenŋe radar mu. Lenki. Non, on a solution ya kitere. Parce que a ɲi saka sella n ke ti sigi. Na dema, tu vois, parce que soni, n da tirindi, n ti soninke ya na ŋa ti ya bo soninke ya ni ke. Ban to na me dema, n ta li an ga yan kinda i gandi n kine, ra adresse ŋa ma n ti ŋa ra adresse mundu. An da ɲugo ke wori, kintir man ɲugo an ma ke be gen, ken ko ta dangi ŋa do yugo yogo. Ke? Ni ta on sella yo. A di n tirindi. An ga tu jaxaw. Ken ko ta dangi. An de me an ga liyo. Yo, a de me ŋa la yo, o de me wol taban. N da ma ŋa lemme, est-ce que n da kanda, i ke ta na riti kanda? N ke ma riti, pour que an ke ŋa riti. Yo, to ŋa ma kendi, mais n ke xalle na dema, tu vois. N ke ra nta dema na. Ama dangeya. A ga yaxaru kun ta hisire ɲaana mene. N ga na sefe sasa an tini a joxu nda mandaro. Alors que an ta xa wa hi ɲaana n ke ga ma hibe ko ne ko. Adamare mesu hakre ɲaani. N ke muguna n kri, j'ai oublié de t'appeler. Parce que a linganda. Ama linganda. N ke da dema. Problème. Gilingi yaran ko ŋa da. Tinke problème ɲa ga yere sunte, ntumu nga problème de berni, ntumu nga problème de sere kamma. Si yel problème ɲa ga yere, nke telle, mais noxo be lawte taxu don, kata laga fini yan moxo. Mais ngotu ngira ɲa ke sere. An ŋo yere, ça fait combien de temps maintenant? Meilleur 2 semaines. Non, a linke kara linke aba. Nke ran ka ke lenki lenki. Lenki na ke sela dingro ka ke no. Yo. Ok. An da riti, y a pas de problème. Mais nga ko nanda, ana solution mundi. Ku bito fili no na ta to nge kara. Parce que la nta diga na golli ni ɲaxe ndo i go to kara. Ke sa jani yo. An da mugu wa. Parce que an ɲa na riti, an te an tiro na da. O ma nge ɲani genre siro ke. Ma ken ko de, nto na dema sun ka lemme yen, tu vois. O na dema. Ke me tamu wa sella, soronti de mana imme. O na dema ka moxo. Awa demana ke, mais an ga demana ku bito filli noxondi, ke bito filli, hari ntara nan toxo, o gana da golli ranga, an da kite ɲa ra gono na diga. Wala, wala ɲa kundu. Soit an da na, a na bugu sella, an ga na ri waxati be a na ri. An ken xalle, an tsuren dangi de. Yo, ke ɲa, n ga na noxo kita, comme kota su n ga la wankinta. Ça va. N ga na wankinta. A yanki me o, ama n ga da yanki. N ga la wankinta, c'est bon. A yanki na ke ɲimina. Donc, a ɲaxini, na li yanxin kara nan. Non, nga na to solo ɲano, ngere wanka joxe ɲa. Gide, nge mere banda ko sa. Nge ati fo nge ko la fet nanti. Non, nge mata li banda ko ide. Mais lenki wa ɲi me sefe, lenki ma ngara une semaine, 2 semaines. Jamani ke no dere. Amano ko kita, mi nge yaxari ɲa ga ngutu nali. Yo, parce que siro ɲan, soninke an xadi. Siro. An ga na soninke on keri, soninke ɲan bakanu ko. Ah, ah. Ken petinke. Voilà. Mais parce que axa ganari, axa ganari. Sere ngana xa na xa dema. Après axa gana ɲa hidro axa munguna ya. Ken ganta hibedi, c'est bon. Yo, ken soro ngono. Mais bane ko nganda. Maxa sere ngor lenka nga wala nga négliger no xummene ngono quoi. Xummene kebe ganya na. Ama ke a Musa. Nari na du butundi. Ntirindi. Voilà. Appelante inconnue. Allô ? Ouais, ça va, retour en temps. Ouais, kan xene nono ma. Ana munana linkare. Li, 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 sinon ke kankare. Li. Li ban. Ouais. An linkala ne. Ndugu ngore. Ça va, frère ? Kan xene na. Ok, bismillah. Alors. Din kankare. Ɲaxare no yigo tana. Ma femme, elle a ramené l'autre. Un homme dans ma maison. Je te travaille. C'est pas, c'est passé quoi. Ça va ? Ça va. Ouais. Ko jamana. Bah. Non, bismillah, façon. Alors, bismillah. Salam alaikum. Alaikum salam. Kira lamo. Ça va. Ko jam kira. Ça va, comment ? Ça va, comment ? Ko jamana. Farfanta. Machallah, ça va. Ça va, non. Madame, ça va, comment ? Ouais. Ko jamana. Ça va ? Andamo. Eh, sute, sute, andamo. Ko ka sunu jam. Ça va bien. Ça va bien ? Anta garni me. Ça va chez toi ? Ça va, alhamdulillah. Ça va. Kasu jam, tora suntia. Ouais, ça va. Kadamo. Ça va. Eh, Nigo. Enga, angia kembu, mer, jom. An seni ngia ko, an seni dani ko. Sebe ni Nigo ya. Ni mo ntin kankare ya. Ma femme, elle a ramené lui chez moi. J'étais pas ici, j'étais au travail. Est-ce qu'elle a le droit de faire ça ? C'est ma maison. Eh, an ku finda mun tay de. Na ken ko nan kiri wacha. Lui man toxonte ya. Voilà. T'es toujours comme ça. Si je te dis quelque chose, tu me comprends pas, je sais pas pourquoi. Pourquoi tu t'énerves ? Français, c'est fait que mi, chef na soninke, nke soninke le me, chef na soninke. Voilà. An da munde na hibe kanda. Ke yaxarin préparé. An da wara an palle kandi. Nan diga golli. An na riti go ngati immigré. An kandi. Ah, immigré ke soro fe quoi. Soro ɲani de. Mais jo, a man xawar ni ta, ni prévenir na golle ngara nari. Parce que tamu ne go tana gor ninka. An ŋo ti ŋa kebe ko nan, an ŋem sera ni manan sax sere. Il faut que nan sera ɲa. Di saxante ni ɲaxe ŋa. An do kaɲi go yimme ŋa. An ŋer kebe tawun. Saɲi go. Amo. On me wori 12, ngiranke. Ah ouais, on me wori. On me wori. Ken ko nan do ame ɲa ke wori. Ouais. Tay ko nan do yaxan. Ken ko to i tawun parquet do ke. Ah, xa duma ŋa liya. Wo duma wala ken tawun ken ko do. Nu kon me ɲan ke me da nan ta da ke go bito ma me ŋa wal tawun yer. Nte taga fos ndin ke me ɲan me da go trindi go ke. A ga fu mo a da so explique o dan. A do an 200 kundana. Ah, 200 kundana ke. Jama 200 kene de. Gegari waxati be j'étais en voyage. An ni yara ɲaxe ŋa man deberi. I ga taxu me kara, wali ga man deberi. I ga taxu me kara ŋa ta, yan kin kara, est-ce que an ŋo saxa ke ŋa? Ya, a ɲaxa sexinte ŋa keta. A ni mini i ga taxu me kara. Est-ce que a taxu na ko ngiru ke mo ko ma ko dinte ŋa kundu ŋa. A ken ke, yugo ke fe problème, a ɲaxa yan problème ken ke. A ɲaxa ɲi mo nanti yexinte, a na taxu yugo tana kara, ma kole da ba tangin fo ko ke ŋa na ko. Ni ɲa quoi. Parce que a gila ɲi ko ɲani ke. Ngen soninke ɲa. A soninka le me. Voilà. A gedi ŋori soninka ke yani, a gedi ŋori nan di kat nan di. Soninka ko ma ta di kole ŋa. Nke ma kole de. Kole ŋa ke be simani ken tono fofo tingira ɲaxare na. Yo, waci xasire, digame ko, digame ke ne yan. An ŋo ti yi xoru ma, yi yaxaru, xa ga to donko, donko. Ma nan te. Waci, sebe, n fay madame ni maître ni keta. A na fay xibare ke ga mo bana explique o danga. Ay fo, parce que ken fo fam. Ke ndara, sino tamin do. Nta xenay. Nke anda ku hataw. Ay, lasana an fo de belenki. Diyam nana xata bakin kara. Ama ya xatana de, a ɲa kambon xosom. Yo, waci, a moxon ko na ngir kere moxo be waci. O fadi o na ke tra. A ɲi sax xawre da ke. Bito sikin ke a ŋalli. Tu vois, hinno na rin kedi. Tu vois, burukante ni gwani sax xa. Ntingi da ɲugo an baka minna. A ci baka Mauritanie. Tu vois, soninke yani. Tu vois, yaxare ɲanda de. Nke maxa me, a hayni ke na mara parce que iramu ku gey, tu vois, yere iramu ɲani, tu vois. A ti yaxare xonxolle yugo anda de ma, tu vois, mais a ranta su dabarni. A iramu kinay tout ça. Nta li kanda li ɲankri, na yiganden kinay, a ti adresse ni maxa, o na diga adresse mundu. Voilà, a di yankri, a li nda yiganden kinay. Nta an saxu hunnen ke a da men jangen noxu ŋarni. Voilà. Keni. Ngari. Voilà, ke goja. Nga kebe ko nan madame. Ke wat ken ko to ni ta undo. Ange di ran be ken ko to ni iran suru ngare ko. Voilà. O ma ni ko immigré fo tan, o ni iran suru nyaga. Mais an wori, soninke, an ga na me soninke wala deba. Mais an dange kina wori. Ke gana ya miskine kota su. Magi ya jamana ke su wori. Parce que seren deman, an sere mulla. Sere an ga na ya na burgume, an soro nya ken. Ke ni diga me ɲe. O ku gana ke de masasa. Ono joppa de ka to la garu. Est-ce que la xoro diga me? Wa la wala xelo ni ko. Ke a ca ngira ɲaxare ngira tuna ya hinne. An kini me linke wortani man me. 20. 20, dan me o 20. Pourquoi ma diga ke ka? An mi ŋutu, n tere kan ke a fasi fena, an mi ŋutu an ni ŋa tel haka. Soninke n xana nan sife soninke. Ta xana xana o gir me wori. An do yaxare bi ke dome. A ti an ɲaxane me feti, a ta juste. Yo, yo, ni wa sebe, ni wa sebe, sebe, sebe. Ni mo ko ngana. An mi ŋa ranger, a ko an mi ŋa ta yimma ko. Yo, ni wa sebe. Mais an ŋo ti jamana ke tumu ko kebe. N tere kan mo ko. An mi n tere nga. Nke mo ko. Ke go fo de. Ha? Ama ho ɲa de, a da tumu ɲa ko. An ŋo ti nke a ca, nke mere nke nan ti nke yaxaru muri. Nke ri fami ɲa muru. Voilà. Ni français n tampinte. Yo, yugo n tere nga. Ko ta soro. Yo, yugo n tere nga, n tere nga. Ay, n tere nga, n tere nga fina, n tere nga fina. An ŋo ti ke yaxare ga ta on kar ɲaxen. Ya ɲaxen ŋa ni nke. Yo, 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 n tere nga. An, non, n tere nga. Ke go be ga ta on kar ɲaxen. Il y a sa femme ici. Voilà. Alors, si tu parles, il faut essayer de... Il a dit la vérité. Il a dit il l'a vu avec une autre fille. Il l'a vu avec une autre fille, tu vois. Peut-être c'est son collègue. Ah, peut-être, hein. Un collègue de travail, ɲan. Collègue de travail. Nke tu de, mais ŋotu nta yaxaru ko hinne debe ke, nan ko tu yugo. Il a dit il t'a vu avec une autre femme, non? Ko ngati hinne no. Madame ne croit pas. C'est faux. Gare. Tu crois pas? Eh, depuis quand c'est ta femme? Ouais. Pourquoi t'as pas présenté, wesh? Voilà. Il y a un souci, on dirait. T'inquiète, je comprends, tu vois. Ouais, c'est normal. Je comprends. Yan ni ko mene. O me ma ti. Mais an ni ke wori. Ke go ma danan kake. Anta ntinda bito. Il va rester ici. Ar bito filma. On est là. On est là. Wuro ke a ga na wuyan ka wan kankara. Ok. Parce que a ga kube kono. Kompole men go la. A ga kube kono. An ŋa madame o ga kebe kono. Sela ɲaxen bug do yugo ke, a na do yugo ke. An do tuma. An ke ngi fe fofana. Nke baka ka ke no men. Non, wacca mina ko baka. Mena ke kura magani. Wacca, wacca fam magani. Wacca nke na fa gidi ngam magani. Mali maxa. A baka. Ala duniya. Anta wini wina. Salo ke adi. Uyo wayri. Donc, an préfère an na ke awtu, ma mani ke awtu. Yo, menja, menja, Vatican bane ko na. Fara kan digame ko, digame ko. Ante mudom ke ɲaxen président na nati ɲaxen. Pourtant, do ma ko andang de. Ala an kir ɲambo de. Mfagete nda tayo ko nanti ɲaxaru fana be ge ma nda fete. Mais mfagete filande ko, mais ma fini ɲama finanu. Mais onan xate fini ɲama do. An kirun ken digame. Ngure ma ko na nda ɲaxe ke fer kota, do ma ko na dama. Wala ken ɲaxare a fake. Xar bisa fini ɲame, la koy xaya, la koy xaya nanti nga ke la nga fini ɲamana, ke ɲa fake, di ke ɲa koy xaya. Voilà, ke mo. Hillandin xa. Ama ti ga hillandin ŋare. Ah, collègue, fais attention. C'est quoi ces histoires ? Fais attention des collègues. An kama kulak sa. Mon mari fait pas ça. Ke a geri na xerbe, a tampinte an dullen do daga. Ani na do yugo ɲa wala. Non, mais t'inquiète pas, toi, tu sais, moi, je te trompe pas. Nti collègue ke bar à part ramro. Ramani ramulondi. Ali to nan de ma mari tan na lo kankara. Non, nke ta kankara non. Donc, an ke ɲi wala, an ga mo muna fere ɲa. Donc, muna fere ɲa. Même muna fere. Ada tumuya ko. C'est la vérité. Ngira hawar mo ko, nke histoire ya, c'est vrai, histoire ngi ma. Mais ngira hawar mo ko, foyo wono. Hakuni mduru ndo menaga. Parce que fana ɲin kara ɲa, mais ngira histoire kebe ko aja. Kenya no ba chang de kara ko. Non, parce que c'est bon, c'est bon, sigi sa. Romane. Suruba, on a adresse kininga, men jange ti, peut-être c'est la même chose, tu vois. Demain, on a dit adresse mundu, an nari, parce qu'an kin sura dangi o, an ga ma sura kinya hunne, c'est pas bon. Kado ko gati adresse. An do ko gana. Anke. Nke. Anke nka. Ouais. Parce que nke ko an bane tato ɲaxe ngera na ku be na daga adresse mundu nke. Nke ntela adresse mundu de. An woti ntela adresse mundu ngayino kanyino wol fo tana geni. Wolo bayi lemi ya wol fo tana. Mere de. Gen wacce. Adresse ke, ngo téléphone ko man ngo pisi mutu yere na kina la connexion la mena digi adresse mun. Non. Ay. Anta no kutu. Adresse ke, non, adresse. Anta no kutu ke da ke, o do men tange, on a diga adresse mundu. Non, ke kana, ndo kina de. An ga da de. Na ga do me, ala ha ko na se fe di bate la dunge ngaro. Ah. Yo, parce que fana ndaga, ya gare kem dunge ngaro ka, aro mo ko dunge quoi. Ay me ka am debere ata me musman ay me ka dunge. Ma, t'inquiète pas, t'inquiète pas, anke nan kuruban. Nke ke gérer no. Kumani. Anta da golli de. Anke, he. Ana continuer o to na diga. O ko yani yugu ma ɲani yugu. O ga diga be ko don ke ano. Hakun sundo me ma ɲaw. Non, affaire ko nan to ga France dan to fe no kama yerde. Nke ma kanu ba, France na kundo. An ga na yaxare be yaxi. Anta respect ne yaxari de. Te no ko ana gela ngari to ma ko ana. Ama di nke fo mure gela nga yaxare ke no ko nan ta na ma ke green card ngari. Ama toro ɲa. O du tene na me ngari. Nke danke. Ay. Nke danke. Ay. Parce que wacca, à cause danke yan, ngu fini su bang. Est-ce que ala histoire ke wal kon? Parce que nke Kumane wada. Tumu anda. Ayi. An ngini yere de. Non, ngir wor mo nke, tumu nga foro, parce que ko nga. T'inquiète, ndo ke masala na privé kama. An ke nan ta kusa. Bonsoir madame. Bonsoir. Franchement, depuis tous les jours que tu passes ici, mais c'est aujourd'hui que je voulais parler avec toi. Depuis que les premières fois que tu passes ici, franchement, quand je dors, j'ai mal dormi. Mais aujourd'hui, il est temps pour que je parle avec toi. Est-ce que tu peux me donner sur ta Snap ou Instagram ou ton numéro ? Non, ça va, je suis pas intéressée. Comment ça, t'es pas intéressée ? Non, ça va. Alors, tu me trouves comment ? Je te trouve pas, c'est juste que je suis pas intéressée, c'est tout. Madame, comment ça ? Non, parce que j'ai un mec. Même si t'as un mec, on peut gérer, non, quand même, ton mec, il peut pas voir, on te traque dehors. En plus, à chaque fois que je passe ici, t'es obligé de m'accoster, tu m'accostes tout le temps, j'ai pas envie. En plus, je t'ai déjà dit non, c'est bon. Je veux pas. Mais tout le temps, tu passes ici, il y a beaucoup de femmes qui passent ici, elles sont pas arrêtées. Personne ne s'est arrêté que toi. Tu me plais beaucoup. Non, mais moi, je t'ai déjà dit, je suis pas intéressée. Je suis pas intéressée. T'inquiète, dans toute façon, t'inquiète pas, avec le temps, on va parler bien. Après, tu vas faire le retour encore. D'accord, ok. T'inquiète pas avec les ça là. T'inquiète pas. Oui. Je vais te marabouter, tu vas venir.